Matunda ya juhudi. Yes, ngo tugaragaje kwiyemera ko tugaragaza kubereka byinshi byagiye biranga ino match yagaragaje guhuza aba DJ n'abaririmbyi, aho abaririmbyi bagaragaje gutsinda igitsindo 1-0. Masterland, umeze neza? Ni fresh. Urukino nk'uru rwakira gute wewe nkawe nk'umuririmbyi muba mwarose n'intsinzi? Ni urukino rw'urukundo, kandi iyo dutsinze byongera gusumba, kuko apani twarukise arukise mwebwe bazanye mukepere wo muri Vital'O. Yes, ni match yagaragaje kubonekamo amakosa menshi n'ishavu, aho benshi bagaragaje kuvuga ko ari kubera agafaranga mwariko murakinira. Mwe niko mubibona canke mwe mwari mu rukino gusa? Oya, en fait ni urukundo gusa rwaranze iyo match, nta kintu kijanye n'inzigo harimo, kuko y'amafaranga ntago ariyo atuma aba DJ n'ababosi n'abasani n'ababosi neza ko amafaranga ari make, mugabo natuma gusa urukundo rwongerekana, akabaho gusharinga munezero, kuko iyo dukinye no mutaramwumvikana bese bigenda fresh, yumva nibaza ko just love. Yes, musanzwe muririmba mugasanga munahinyunyura n'umuziki. Nka mwebwe inyuma y'umuziki nuko guhinyanyura agapira naho gasanzwe karimwo, canke mwe mugabo uno musi mwagaragaje kuja mu kibuga vyatewe niki? Ndumuvetera, natize mbwira. Wari wakeye. Natize mfise, muga next time I will try to pray. Yes, ni ukuvuga ko ukiri muto cyangwa utarinjira muri ibi by'uburirimbyi cyangwa gukora iyi guhinyanyura indirimbo, wa nawe wari usanzwe ukiri umupira? Mbere match ya mbere abaririmbyi twakinye n'abamotari narakinye. Yes. Tugushimiye. Ego, mwakoze cyane Deputy, mwakoze kuza kudusapotinga no gukavaringa ino match, ni byiteka cyane. Nicyo gikorwa cyacu misi yose. Thank you, mutere imbere cyane. Asante sana, umeze neza? Bien kabisa. Urukino wakwakiriye gute nk'umwe mu bakinnyi twagerageje kubona ko bagerageje kwitwara neza? Ni ubwahe buhinga mwakoresheje hagati mu rukino kugeza aho mwanakubiswe umenga? Twatsinzwe. 1-0. Twavyemeye, ego. Kandi kabisa. Aller retour. Ego. Agasuzuguro ubibonamo? Oya, rukino mu rukino abayo gutsinda, abayo gutsindwa, abayo no kunganya. Twe dutsinzwe nta ngorane, kuko iyi match yagaragaje urukundo mu bantu bamwe bamwe batari bavyiteze. Ni match ya mbere mwagaragaje kumvikana ko babatsinze muzogerageza kuvuza indirimbo Ndundi Samples. Uno munsi barabongeye, mugiye kongera ko mugire sa une sa deux canke bimeze gute? Nta muntu ashobora kuvuza Indundi samples. Oya. Kandi match ya mbere ari iyo contrat mwari mufitaniye match ya mbere. Nawe mu telefoni wawe ntaziriyo. Yes, inkino nk'iyi iyo muziteguye niyo muzikinye, muba mukeneye gutegura iki hagati y'aba DJ n'abaririmbyi? Ni upendo, ni upendo, twerekane urukundo mu banashobora kudushira kw'imitahe ibintu vyabaye kungene vyabaye, turabishima. Uru n'urukundo kwanza, to dushima kwa ari urukundo. Yes, hagati yo kumix indirimbo zigiye zitandukanye, umupira wo bimeze gute inyuma yo kumix? Inyuma yo kumixa, je nsanzwe mvugiriza Farias Mugani Fizo. Ego. Umupira usanzwe ukina? Umupira ndawukina cyane Nawe uri gose. umuvetera nka Masale? Oya, je sindi cyo kimwe na Masterende. Masterende anashongera zitatu azi gutera. Yes, tugushimire. Cyane gose. Asante sana, nkuko twagerageje kubemera ko tuzagerageza kubereka benshi bagiye batandukanye. Abantu bavuga yuko umuziki bavuga 100% mu gihugu, ni nk'uko igihugu kiba kirimo ata munyamahanga n'umwe abamwo, kandi icyo gihugu ntikibaho ku isi. Mu gihugu tuvuga indimi Urumva nyinshi. Umva, no muri Amerika umuziki w'Abafaransa urinjira, w'Abanyafurika urinjira, kandi ni mu gihugu giteye imbere. Bibaza ko ivyo ni ibintu bidakenewe gusa. Dukore Buja Flava iduge, dutere imbere, turonke amafaranga, mugabo kuvuga ngo abanyamahanga, natwe irahama, natwe nitwe twaje hanze. N'ubumwe nk'ubu bandanye kongerekana hagati. Birakenewe kandi bizoduza Buja Flava, kuko ni ibintu tuba dukeneye ko n'abaririmbyi tubonana gake. Abaririmbyi nabo ntitubonana, iyo duhuye tuba abaririmbyi 20 30, ni ikintu cy'imboneka rimwe, ni ibintu biryoshe cyane, bibandanye uko nyene. Asante sana, bimeze gute? Umeze neza? Ndashima. Ni urukino rwagerageje guhuza abaririmbyi n'aba DJ. Nka mwebwe ni iyahe ntumbero muba mufise gutegura inkino nk'izi? Ku ruhande rw'iwanje, je nabimenye mu nyuma, novuga yuko nabibwiwe mu nyuma mbonye ngiye muri groupe. Sinari mu bantu babiteguye, ariko maze kubona yuko ari ikintu c'aba DJ n'abaririmbyi, nkaca nibuka nsubiye inyuma mu yinga zibiri impari zari hagati y'aba DJ n'abaririmbyi, mbona umenga ni ikintu coza kidusubiza hamwe bwa bumwe yuko twoba twegeranye, kandi abaririmbyi n'aba DJ. Ku ruhande rw'iwanje kirandyohera, nico gituma navuze ati reka mpagarike ibindi bikorwa, kino kintu ndakije inyuma, nje nifatikanye n'abandi bagenzi banje. Yes, inkino nk'izi tuzitege cyane hagati y'aba DJ n'abaririmbyi canke ku baririmbyi n'abandi bantu, tuzitege cyane kuri Mu ncamake. Twari dukwiye kuzitega cyane, naho ntari sûr cyane 100% yuko bagenzi bacu babyifuza nkuko nabo ndavyifuza, kubera ni za nkino ziza zerekana urukundo ruri hagati yacu. Usubiye inyuma mu ma quartier n'ahantu hatandukanye, bazi yuko abaririmbyi ari abantu dufite imitima mibi, twankana, ariko inkino nk'izi ni ikintu cyerekana urukundo hagati yacu. Uravye, nicaranye na DJ Frankis, inyuma yanjye hari Gisa, hari Macha. Aba n'abantu duhura gake bivanye n'ubuzi bwacu ingene tuba dufatiriwe, ariko rabo uno munsi turi kumwe, twirigwanye kuva saa 5, twari kumwe twese, dutera inkuru, dutera blague, duhana ama idées. Umva, ni ikintu kinini novuga ku ruhande rw'iwacu twebwe abaririmbyi. Asante sana. Urakoze. Gisa, tukuramutse. Asante sana. Vipi? Meze neza. Ewana, niko shwari. Abaririmbyi mutsinze match zibiri zikurikiranya, nubwo ahe buhinga mushiramwo mu ntumbero yo gutsinda aba DJ n'agasuzuguro kariyo karaboneka? N'izindi zizoguma zitsinda kuko turakomeye kandi turiyemera. Yes, uri umwe twavuga ati kuri umumenyesha amakuru usanzwe ubikora neza muri Buja Flavor mu buryo bw'inkino, no mu mupira twagerageje kubona wakinye neza. Nubwo ahe buhinga, ni umupira wakuriyemwo canke ni uw'ubusaza? Nakuze nkina umupira kuva kera, naraciye mu ishuri ryo gukina umupira nkina umwana. Nibaza ko gukina umupira ari ibintu bitanguye kuri uyu munsi. Naraciye muri école de foot nk'imyaka igera kuri 2, nyuma amashuri arantwara, ndagenda kwiga, ariko football ni ikintu kiri mu maraso. Ariko imyaka nayo urabona ko itanyemerera ngenda nsaza, ariko urabona ko ndagatera iminota mikeyi. Nibaza ko nta rindi banga, ni ukuguma umuntu akora imyimenyerezo, umuntu agoma agira discipline kugira ngo arusheho kubungabunga amagara yiwe. Inkino nk'izi iyo muzitegura, murabona ko hari icyo mushikako mu ntumbero yo gushikana umuziki ndundi imbere no guhuza abaririmbyi n'aba DJ ndetse n'abafanzi b'umuziki ndundi? Si ubwa mbere abaririmbyi bakinye. Urabona ko hari ikintu kiba kiriko kiraba, particularly kuri iyi match y'aba DJ. Abantu bari bazi ko hariho icyo nokwita conflict imaze igihe. Ibi ni vyerekana ko buri muntu wese aba ari mu kazi, kandi akazi umuntu wese agira ukuntu agakora. Uyu munsi ashobora kuba avuga ati: "Je public mfise nikunda indirimbo z'indundi canke ikunda indirimbo z'indundi." Umuririmbyi nawe akavuga ati: "Bajya ntibadukunda, ntibatuvuza." En fait, habayeho ibiganiro, turaganira. Rimwe na rimwe habaho kuvuga ati: "Kora indirimbo ishobora gutuma nanje akazi kanje kaba success," kuko sinshobora kuja kuvuza indirimbo ngo nukuri umurundi gusa, ariko kandi agasohoka abantu cyangwa abantu ntibaza ahondi. Bivuze ngo habaye ico no kwita kuvugana, duca bugufi, turavugana, kandi baza kwemeze neza. Yes, Gisa, tugushimiye. Asante sana. MC Machad ya Capital, imeze gute? Yo, wagwan, mimi niko Miliyoni fresh. 4 zirabajanye. Oya, zitujanye urundi. N'umu DJ. Urazi ikintu kubwira, je natanguye kuba umu DJ kugira mbo mu MC, nahere mu bu DJ, narabikora neza cyane, ariko cyangwa umengo nufata ikintu kimwe, kandi ico kintu ufashe casanga cyo mizina. Ubu nitwa MC Machad kubera nihaye gukora ubu MC. Yes, imiliyoni 4 mwariko murahiganirwa zigiye hamwe. Nka mwebwe, nka bamwe muba muriko murakorera umuziki ndundi canke izi nkino muba muzishigikiye, muvyakira gute? Twebwe tuvyakira, kwanza biraduhuza, sivyo? Tukagira urukundo muri twebwe. Gusangira si mpaka musangira icupa n'umuntu, murashobora gusangira agapira ujya aragatera mukagahanahana. Bijya birazana urukundo hagati y'aba DJ ndetse n'abaririmbyi, ego. Igihe tugushimiye. Ndabashimire nanje. Asante sana. Ye, tugiye ku meze gute? Ni sawa, mtamu. Mwakubiswe igitsindo 1-0, match ya retour. Agasuzuguro muyibonamo? Oya, nta gasuzuguro karimwo vraiment. Ega ni gusa twashatse kwerekana fair play, nta kindi. Kandi abasani basanzwe badufitiye umuhari, ngo twaberetse ko byose bishoboka. Ubwo babatsinze. Kudutsinda badutsinze vraiment, kandi Kandi match ya retour. Kandi félicitations kuri bo. Twe twagize ingorane yihe wibaze? Ingorane twebwe nta mukoca twari dufise ngo atufashe ngo remplacement, ko twe twashobora gufata urukino tukanabasatira cyane. Namwe mwavyiboneye, nitwe twasatiriye cyane, twakubise ku mapoto inshuro nyinshi. Nkaje ku bwanje je nyene wabonye ibikorwa nakoze. Mugabo bagerageje kuvuga ko mwagerageje kuzana umwe yari ari mu kibuga, muri poto, bavuga ko ari uwo mwakotesheje. Oya, urya n'umu Asanzwe akina muri DJ. Vitalo. Oya, urya n'umu DJ, ntakina. Kuko hari abantu ubu DJ budaha amahera n'abandi ubu DJ baburonkamwo amahera. Rero uca uronderera ahandi iyo ubonye vyanse. Kuko ubuzi buragabuye, mutamba. Ivo, pole sana. Merci Match sana. ikurikira muzobigenda neza. Ndabizi tuzobatsinda cette fois-ci, kuko tuzoba twatoye umukoca. Ntare. Bali. Nta ntuza mwazanye itara. Eh? Nta tara mwazanye. Oya. We Zairwa. Niaje, boss? Eh, Uko fresh? Niko poa, papa, Umeze neza? Kama kawaida, kama dawa. Intsinzi murayironse, 4 miliyoni ziragiye. Urumva je nibaza ko atari guforsa cyangwa kugira iki, même n'urukino rwa mbere twari twaberetse ko byose bishoboka. Mubatsinze aller-retour. Tubatsinze aller-retour, n'ubugira gatatu bashaka bazogaruke, ndisi ko tuzobatsinda. Mugo ni match yagerageje kubonekamo amakosa menshi, aho bari mufitanisha bavuga ko muri ko muragwanira agafaranga. Byo nkawe ubivuga ko? Nibaza yuko atashavu, match zose zigerageza kuba, nibaza yuko umupira déjà ni fair play. Nibaza yuko icerekana gusa ko ari fair play, twagiye gukina mu modoka imwe, dutashe mu modoka imwe. Ikindi kintu cyerekana ko ari fair play, tuje kugira réception ahantu hamwe, tugerageze kuganira, dushyire ivyiyumviro hamwe. Nibaza yaba twari dufitaniye ishavu, tukabagirira ishavu, bakatugirira ishavu, nibaza yuko tutaba turi kumwe gushika uno mwanya. Nibaza yuko ahubwo tuba turiko turakina izi nkino kugira tubereke abantu yuko umuziki twese tugiye hamwe twoba ikintu kimwe, twese turashoboye. Twoja hamwe uwo munsi, ejo cyangwa hirya y'ejo twozana iyindi mpinduka mw'uno muziki w'u Burundi. Niyo mpamvu abantu bibaza yuko aba DJ n'abaririmbyi badakundana bateshwe bata, ahubwo twe turi ikintu kimwe. Mugabo tugiye mu rukino bama bavuga ati ngo hatsinda hakina babiri, babiri, hagatsinda. Hagatsinda umwe, kandi ngo n'utsinzwe ntibagira iki, ntibatsindaho. Yes, tukushimire. Merci beaucoup. Asante sana. Bro, ni aje? Uko fresh? Niko poa. Gori ngapi? 0? 1-0. Nta kantu k'agashavu mubibonamo iyo muriko muratsinda abantu kabiri inshuro zibiri zikurikiranye? Sio tu mara pili, tunawafungaga kila mara. Twitege ko no ni match ikurikira ari uku nyene? Kawaida. Imatch nk'izi muzitegura gute? Imatch ngizi tuzitegura, tura tugira ma entraînement nyine, tukitegura neza. Huyu Academy Message anakuya kufanya nini match ya Si mwimbaji? Anaimba nini? Academy Message hii nayo hapo utasemaje? Ndio jezi tumetumia. Tumetumia jezi za Academy Message. Ngo ni imwe bagerageje kuvuga ko ariyo benshi bagerageje kuza muri runo rukino, atari abaririmbyi, atari n'aba DJ. Usi Kongole, sinamujua huyu. Urazi Ngoso maboko mzungu. Muri umuririmbyi kandi? Koko maboko siko. Jewe umuririmbyi. Indirimbo yayo? Mama Vanessa, I love you, ziriho nyinshi, ziriho nyinshi kuri YouTube. Upendo na mastaa wetu. Tuko na ukarimu. Mlisikia 2 milioni, balisikia 2 millions, Ine. bakaamua kurecruter, bakatoa kiasi na kujua Liboso Mamboko. Ngoja nikwambie, je ni Umurundi kandi oya, jewe simvuga Igiswahili. Jewe simvuga Igiswahili, ndi Umurundi. Ona, ona. Ndi Umurundi. Jwero atepe Ndi Umurundi, Mazembe, ndi umuririmbyi ndamuzi. w'Umurundi kandi nkunda igihugu canje, you know say. Peti mnasikia 2 millions, mna mnakuja. Jewe Kuva jana. jewe Uko fani? Ehe, bwana. Uri mugo nuri umuririmbyi? Parfois Ona, nemerana n'abaririmbyi cyane. Ehe, bari kuchezesha yaye. Uri umuririmbyi kandi rya match yari abaririmbyi Ubusuma. n'aba DJ. Umuririmbyi. Mboni ndi presque umuririmbyi. Ona, Yeah. hiyo ni wizi. Fise rêve kuva kuba Umeshatika mama mimi. Kujua topo Mamboko na kuyua tepe. Jewe ndi Umurundi kandi ndi umuririmbyi. DDF TV. Tunda Juhudi.